kecuali memang itu murni virus ya. Biasanya kalau untuk COVID ini di awal-awal itu cenderungnya memang karena virusnya ya. Cuman setelahnya itu kalau misalnya 5 hari itu kan biasanya sudah perbaikan ya. Kemudian masih ada keluhan batuk nih, kemudian malah ada jadi pilek. Nah, ada tanda-tanda yang memang ke arah infeksi bakterial. Nah, itu perlu penggunaan antibiotik. Kalau misalnya memang nggak ada itu dari awal, sebenarnya nggak perlu antibiotik ya. Di awal sakit itu karena memang dominannya viral gitu. Kecuali memang terbukti ada infeksi. Contohnya bagaimana sih cara membuktikan adanya infeksi, karena parameter inflamasi itu pada COVID itu kan naik semua ya. Ya mau nggak mau ya harus kultur ya. Salah satu kalau misalnya kita memang yakin itu ada mix infeksi dengan bakteri. Itu kalau misalnya yang gejala ringan gitu ya, batuk pilek lah, memang gejalanya COVID kan memang batuk pilek ya, utamanya adalah karena virusnya. Jadi kalau misalnya memang tidak ada kecurigaan ke arah infeksi, mix infeksi dengan bakteri, ada baiknya malah tidak usah diberikan antibiotik gitu. Ya saya sharing aja ya, sekedar sharing saja. Kemarin juga saya sempat kena COVID juga ya, jadi ya nggak minum antibiotik ya sembuh gitu. Jadi bukan dijadikan sebagai profilaksis ya antibiotik pada kasus COVID itu. Jadi memang harus terbukti dulu dia ada infeksi. Kalau enggak ya pede aja, nggak usah minum antibiotik. Walaupun misalnya dapat resep antibiotik ya nggak usah diminum. Ya kasihan juga maksudnya. Kalau memang belum terbukti kan yang akan mendapatkan dampaknya ya kita sendiri ya, karena antibiotik itu ya selain membunuh yang flora normal itu kan untuk mempertahankan keseimbangan ya. Kita mesti ada bawaan resistennya juga lah. Maksudnya ada tapi nggak banyak. Nah kalau misalnya antibiotik itu kan membunuh ya, apalagi yang bakteri sidal itu kan, misalnya golongan beta lactam gitu, kita pakai antibiotik. Oke lah, nggak ada infeksi. Yang normalnya kan mati semua tuh. Yang normalnya mati semua, yang resistennya multiplikasi. Oke, kalau tubuh kita imunnya bagus ya, itu nggak akan jadi gejala. Kalau misalnya pada saat kondisi tubuh kita sedang tidak baik gitu kan, maka yang resistennya ini akan menyebabkan keluhan atau gejala atau infeksi gitu. Oke. Terima kasih dokternya untuk penjelasannya. Ya, untuk peserta yang lain barangkali masih ada pertanyaan, silakan, kita masih ada waktu. Oh, ada pertanyaan lagi nih dok. Mau tanya Bu Dokter Nia, antibiotik untuk flu alias pilek itu apa ya? Tadi sudah disinggung ya dok, monggo dok. Iya, jadi kalau dilihat dari ini ya, kalau common cold itu kan biasanya karena virus ya. Jadi kalau common cold, pilek itu kan common cold ya. Common cold itu karena virus. Jadi kalau common cold itu ya pengobatannya ya simptomatik aja ya. Kalau simptomatik berdasarkan gejala yang muncul, kecuali dia terbukti ada infeksi bakteri gitu kan, itu baru kita kasih antibiotik. Nah kalau batuk pilek itu ya 80% karena virus lah ya gitu. Jadi kalau saat batuk pilek gitu kan ya nggak usah buru-buru minum antibiotik, karena memang dari evidence base-nya memang sudah diteliti gitu. Nah itu kebanyakan karena virus ya, common cold itu. Ya jadi nggak usah buru-buru antibiotik, udah minum aja vitamin infus gitu, vitamin C ya, karena virus itu kan yang penting daya tahan tubuhnya bagus ya, maka dia akan dinetralisir oleh sistem imun kita. Makanya kalau yang COVID itu kan virus itu banyak minum ininya ya, suplemennya, vitamin C dosis tinggi. Nah itu untuk nge-push sistem imun kita ya. Gitu. Oke, tapi kadang sampai nggak kuat lambungnya dok. Kadang kita menemukan di bangsal penggunaan antibiotik lebih dari 2 jenis antibiotik. Nah, itu mekanisme kerja obat sendiri bagaimana antara antibiotik satu dan lainnya. Itu biasanya kan antibiotik itu ada keterangannya ya, dia itu terganggu kerjanya karena penggunaan bersama dengan obat apa gitu kan. Nah, itu biasanya yang lebih paham itu dari bagian farmasi ya. Jadi akan diedukasi, ini antibiotik yang ini jangan digabung sama yang ini. Nah, alasannya kenapa pakai 2 jenis antibiotik, mungkin DPJP-nya
curiga ada mix infeksi ya. Jadi bakteri itu kan ada macam-macam ya. Ada bakteri yang sifatnya dia aerob gitu kan, ada juga bakteri yang sifatnya anaerob. Anaerob ini jadi dia butuh antibiotik golongan lain, karena yang antibiotik yang golongan yang satunya itu dia nggak bisa mendeteksi yang bakteri-bakteri yang sifatnya aerob. Untuk yang anaerob itu contohnya kayak metronidazole ya, metronidazole, kemudian clindamycin, itu dia cover untuk bakteri-bakteri anaerob. Misalnya bakteri anaerob itu pada apa sih? Pada abses ya. Jadi pada kasus abses itu kecurigaan untuk adanya infeksi campuran itu tinggi. Makanya mungkin dari DPJP meresepkan 2 jenis antibiotik yang memang kerjanya itu beda kan. Jadi antibiotik itu kan tadi udah dijelaskan ya. Jadi ada yang kerjanya di dinding sel, ada yang kerjanya menghambat sintesis protein ya, ada yang menghambat terjadinya menghambat terjadinya pembentukan DNA ya, tadi DNA girase gitu kan. Nah, jadi kalau mau ngasih antibiotik ya jangan yang sama-sama fungsinya, misalnya satu ke dinding sel, satu untuk menghambat sintesis protein gitu kan. Jadi yang satu misalnya pakai antibiotik dua-duanya untuk dinding sel, ya buat apa gitu kan. Jadi ada mekanisme yang beda gitu. Kan tadi di depan udah dijelasin ya. Nah, mekanismenya yaitu jadi ada yang antibiotik untuk dinding sel, ada yang menghambat sintesis DNA, ada yang menghambat sintesis protein gitu kan. Oke, lupa ya tadi udah dijelasin. Oke. Ya. Ada lagi ini dok dari Untuk pasien debridement luka ya, penggunaan antibiotiknya boleh jangka lama atau gimana? Luka lumayan luas. Ya, kalau debridement itu sebenarnya pasien udah di debridement, misalnya ada infeksi ya. Debridement itu fungsinya kan untuk menghilangkan jaringan-jaringan ini ya, jaringan mati, kemudian ya source infectionnya itu kan sudah dihilangkan ya. Debridement itu kalau misalnya memang baik ya, debridementnya sudah bersih, sudah nggak ada jaringan matinya, kemudian perawatan lukanya juga sudah bagus gitu kan, perawatan lukanya intensif. Nah itu sebenarnya nggak usah pakai antibiotik, nggak masalah ya, karena source infeksinya dia sudah dikendalikan gitu. Kecuali ya sudah debridement ternyata ganti balutnya itu udah rembes tapi ganti balutnya cuma sekali gitu kan, petugas juga pada saat ganti balut misalnya nggak secara aseptik ya, pembersihan lukanya nggak bagus sehingga muncul infeksi lagi gitu kan. Nah caranya kapan sih kita kasih antibiotik ya? Untuk empirik itu ya idealnya 3 hari ya, empirik itu. Jadi antibiotik kita nggak tahu nih penyebabnya itu bakterinya bakteri yang mana gitu kan, kita kasih empirik 3 hari, kemudian kita evaluasi parameter infeksi. Biasanya digunakan untuk evaluasi parameter infeksi itu dari leukositnya, kemudian dari hitung jenis ya, ada neutrofilnya nggak, neutrofilnya ada peningkatan atau tidak ya. Kalau di RSI kan adanya itu ya, ada CRP-nya ada peningkatan apa enggak, itu parameter ke arah infeksi bakterial. Kalau misalnya setelah 3 hari ini memang tidak ada perbaikan, ya harus kita lakukan deskalasi. Deskalasi itu bisa berdasarkan pindah. Tadi kan awal dikasih yang excess dulu ya, kalau memang terbukti infeksi nih. Yang excess dulu, nggak mempan yang excess, kemudian yang watch itu dievaluasi lagi. Ya, selain kita melakukan juga kultur, karena dengan kultur maka spektrum antibiotik yang akan kita berikan ya fokus ke bakteri penyebabnya saja. Ya, jadi si bakteri ini kan dia punya kelemahan terhadap antibiotik ini. Nah itu lebih sempit spektrumnya. Salah satu yang baik ya kalau spektrum luas kan semua bakteri gram negatif, gram positif mati semua, flora normal mati semua, padahal yang nyebabin infeksi kan misalnya yang gram negatif, yang gram positif ikut mati padahal di flora normal gitu kan. Nah itu salah satunya. Tadi kan ada terapi deskalasi ya, jadi empirik itu lazimnya diberikan 3 hari. Setelah 3 hari kita evaluasi parameter infeksinya ada perbaikan atau tidak. Kalau misalnya ada perbaikan dan nggak ada demam, leukositnya juga normal, neutrofil dan juga tidak ada peningkatan, ya udah di stop aja antibiotiknya gitu. Jadi tergantung parameter infeksinya ya, follow up-nya bagaimana.
bagaimana. Jadi jangan sampai lama-lama ngasih antibiotik, jadi harus dievaluasi. Sebenarnya dari PPRA sendiri melakukan visitasi ya, cuman memang tidak bisa menyeluruh ke semua bangsal karena keterbatasan dari tim kami ya. Biasanya saya keliling sama Mbak Umu ya, Mbak Umu atau Mbak Tita dari farmasi untuk melakukan penjaringan ya penggunaan antibiotik. Jadi kita evaluasi pasiennya ini sesuai memenuhi atau tidak penggunaan antibiotiknya sesuai dengan indikasi atau tidak. Kemudian nanti kita kan mengajukan rekomendasi apakah antibiotiknya dilanjut ataukah harus dilakukan kultur atau tidak ya, dari situ. Oke, sudah terjawab atau belum atau masih dalam kebingungan? Ya, jadi 3 hari ya. Belum ditanggapi ya. Oke, 3 hari. Terima kasih Dokter Nia untuk seluruh pertanyaan, insya Allah sudah dijawab. Dan masih ada 2 menit lagi, barangkali monggo masih ada yang mau bertanya pada narasumber kita hari ini, dipersilakan. Ya, kalau nggak bisa nanya sekarang ya bisa sambil jalan ya Dok. Bisa japri. Oh jadi Dok, terima kasih sudah ditanggapi. Oke. Baik Dokter Nia, mungkin untuk kegiatan kita hari ini kita cukupkan, dan sebelum kita tutup barangkali masih ada closing statement dari Dokter Nia, monggo. Closing statement ya, kita sebagai tenaga kesehatan ya, kita kan berada di garda terdepan yang menangani pasien ya gitu. Jadi dalam konten untuk PPRA ini saya harap semuanya bisa berpartisipasi ya. Kalau misalnya ada DPJP gitu kan lupa gitu, kita harus saling mengingatkan lah ya, intinya harus saling mengingatkan, baik itu dari segi pencegahannya, kemudian mencegah terjadinya transmisi dengan cara cuci tangan. Kita harus mengingatkan diri kita sendiri dan orang lain, kemudian saling mengingatkan kepada sesama sejawat atau kepada DPJP juga, karena yang dekat dengan DPJP kan sejawat-sejawat sekalian ya, jadi dibantu diingatkan, karena DPJP itu kan pegang pasiennya banyak banget ya, mau ada yang kelewat gitu diingatkan, oh dok ini antibiotiknya udah 10 hari gitu kan, dibantu diingatkan gitu. Atau konsul kepada kami tim PPRA juga, kami bersedia untuk melakukan visit ya, kalau misalnya memang ada sejawat yang memang butuh masukan gitu kan, oh antibiotiknya kok pakainya ini, terus udah agak lama, itu bisa lapor ke Mbak Umu ya, jadi bisa ke Mbak Umu atau ke Mbak Tita atau langsung ke saya juga bisa. Itu mungkin dari saya cukup, Mbak. Baik, terima kasih Dokter Nia untuk materi dan penjelasannya serta jawaban untuk seluruh pertanyaan dari peserta pada siang hari ini. Kami ucapkan banyak terima kasih atas waktu maupun juga ilmunya dari Dokter Nia. Insya Allah bermanfaat untuk kami semua, Dok. Dan kami ucapkan juga banyak terima kasih kepada seluruh peserta, baik yang mengikuti melalui Zoom maupun melalui YouTube. Mudah-mudahan di lain kesempatan kita dapat melaksanakan kegiatan dengan topik atau tema yang berbeda. Dan kami dari Diklat mohon undur diri, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya izin live dulu. Terima kasih Dokter Nia.